Kusile sanibonani eSwatini sisaqala lona ke liviki lelisha asibuke dona ihloko lethamba embili kuyo iTimes of eSwatini utifunzelwa nguLindo Madlopha. Impi noma ke kungevani lokukhona emkhathini wababe kanye nebantwana labangadalwa nguye mayelana nokushona kwemufi Prudence Zulu sekubangele ukuthi isithumbu saZulu sihlale emakhateni iminyaka lemine solo singakangcwatshwa. Ngesikhathi yasaphila Zulu bekasebenzela uhulumende ngaphansi kwelitiko letasekhaya asebenta ehhovisi letekungena nekuphuma evenda seSwatini endzaweni yasenhlangano. Ibhodi ye-Apostolic Faith Church International seyithatha isinqumo sekuthi lisomfo lasemfabamfu litawuphindze livule tinkonzo talo ngemuva kwenyanga. Lesinqumo silandzela ngemuva kwemaviki lamathatfu solo lelisomfo lingasebenzi noma ke livaliwe. Kumiswa kokusebenta kwelisomfo le-Apostolic Faith Church International emfabamfu kumathapha kulandzela kutfolakala kwelicala lebugebengu lobumangalisako emlandvweni waseSwatini lapho umfundisi walelisomfo waboshelwa kubulala ngesihluku bantu besifazane labane. Solo ke uhlelisene naye Lindo Madlopha sichubeka nato tindzaba. Bantfwana lababili bashone kabuhlungu ngemuva kokucwila edamini lasensikeni eLukhetheni emva kwempikiswano lemfishane babanga ukuthi ngubani lokwati kubhukusha kunalomunye. Kanti ke sesingena ke tindzaba temidlalo. Live laseSpain sengilo boshampeni beFIFA World Cup emva kokushaya live lase-Argentina ngeligoli linye ecanzeni. Ngaleto ke ngwane lomuhle sithi shasti beka lapho asiphindze sidibane elangeni lakusasa. Nisale kahle.